Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumih. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Qala al-imamu Jalaluddin As-Suyuti, berkata Imam Jalaluddin As-Suyuti al-mutawaffa, yang diwafatkan Sidin pada tahun 911 Hijriah. Alhamdulillahi, segala puji milik Allah, hamdan akan sebagai pujian, muwafian yang membetuli, li ni'amihi bagi nikmat-nikmatnya. Itu paling kebiasaan hamba itu amun membalas nikmat Allah kada kawa, amun membalas nikmat Allah kada kawa. Tapi kita bila dapat nikmat, kita puji nang memberi nikmat. Bila dapat nikmat, kita puji nang memberi nikmat. Itu pang sudah. Nah, jadi itu aja sudah hamba membalas nikmat Allah lawan Allah Ta'ala kada kawa kita. Jadi kebiasaan kita memuji nang memberi nikmat lawan kita, itu Pak. Kita kau memuji itu pun nikmat dari Allah Ta'ala juga. Muwafian yang membetuli, li ni'amihi bagi nikmat-nikmatnya Allah. Mukafian limazidihi, mukafian ay musawiyan, musawiyan limazidihi, yang menyamai, limazidihi bagi tambahan nikmat. Maksud menyamai itu apa? Kita dapat nikmat, kita kalau memuji Allah Ta'ala, itu sama lawan nikmat kita tuh bertambah dengan kita kalau memuji Allah Ta'ala tuh. Nah itu kita kalau memuji tuh, itu nikmat Allah pulang. Lalu kita kalau bersyukur, kita dapat nikmat, kita syukuri, kita puji nang memberi nikmat, itu nikmat pulang. Nah, jadi kita ni tenggelam dalam nikmat ngarannya, tenggelam dalam nikmat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. Bermula salawat dan salam ala sayyidina Muhammadin, atas penghulu kita Nabi Muhammad, wa alihi wa sahbihi wa junudihi, dan atas keluarganya, sahabatnya, wa junudihi, dan pasukannya. Pasukan Nabi Muhammad, pasukan di perang Badar, perang Uhud. Wa ba'du, dan sesudah itu, fahadha, maka bermula ini nang hadir di hati, mashtaddat ilaihi, sesuatu yang bersengatan, ilaihi kepada itu sesuatu, hajatur raghibin, hajat orang-orang yang gemar, hajat orang-orang yang gemar ilmu, gemar menuntut ilmu. Mengapa bermula ini itu sesuatu yang bersengatan kepadanya, hajat orang yang gemar, fi takmilati, pada menyempurnakan,
tafsiril Qur'anil Karimi, tafsir Al-Qur'an, alladzi yang allafa mengarang akan itu tafsir, allafahu yang mengarang akan itu tafsir, al-imamu ulih imam, al-muhaqqiqu yang muhakkik. Muhakkik itu di sawinya arti muhakkik itu napa? Al-ati yang mendatangkan biadillatin dengan dalil-dalil alal wajhil haqqi atas rupa yang benar. Itu arti muhakkik itu. Arti muhakkik artinya yang mendatangkan apapun biadillatin dengan dalil-dalil alal wajhil haqqi atas rupa yang benar. Oh, jadi kada sembarangan orang yang begelar muhakkik. Setiap permasalahan inya punya dalilnya dan benar. Kada mangaradau. Siapa orangnya? Jalaluddin Muhammad bin Ahmad, Muhammad bin Ahmad Al-Mahalli Asy-Syafi'i rahimahullahu. Nah, ini paguruan daripada Imam Suyuti. Jadi disebut tafsir Jalalain karena dikarang oleh dua imam nang besar. Jalal itu besar artinya. Dua imam nang besar. Pertama Jalaluddin Al-Mahalli. Kemudian nang murid Jalaluddin As-Suyuti. Jadi guru dan murid mengarang kitab nih dan sama pada ulama besar pada zamannya masing-masing. Jalaluddin Al-Mahalli, kemudian Jalaluddin As-Suyuti. Lalu dikenal dengan tafsir Jalalain, dua jalal, dua ulama besar, dua tokoh besar. Wa tatmimi ma fatahu, dan ini adalah sesuatu yang bersengatan kepadanya hajat pada apa? Fi tatmimi, pada menyempurnakan, ma fatahu sesuatu yang keluputan Imam Jalaluddin Mahalli, hu akan itu sesuatu. Wahwa bermula itu nang keluputan min awali suratil Baqarati, dari awal surah Al-Baqarah ila akhir suratil Isra'i, sampai akhir surah Isra. Jadi Imam Jalaluddin Mahalli ini mengarang kitab ini sini mulai surah Kahfi sampai An-Nas bebuli ke Al-Fatihah. Begitu surah Al-Fatihah meninggal sidin, ditarusakan oleh nang murid yaitu Jalaluddin Suyuti. Karena itu kitab ini awalnya diawali dengan surah Al-Baqarah. Bitatimmatin, dengan menyempurnakan, ala namtihi, bitatimmatin dengan menyempurnakan, ala namtihi atas metodinya. Metodi itu uslub metodi. Jadi artinya Imam Suyuti ini sidin mengarang kitab ini menuruti metodi guru sidin saja. Pada cakap hendak nang panjang lebar tafsirnya, kawas sidin mengarang kitab tafsir nang panjang lebar, nang luas penjelasannya. Tapi sidin sesuai lawan metodi guru sidin saja, ringkas. Ala namtihi, atas metodinya. Min dzikri ma, dari menyebutkan sesuatu, yufhamu yang dipaham, bihi dengan sesuatu itu, kalamullahi ta'ala, kalam Allah. Asal orang kau aja mengerti kena bila kita membaca surah, membaca ayat-ayat di Quran, kita paham, ya sudah. Menang panjang lebar kena. Kalau kita pulang
artinya mau memikirkan kayak kita nih nang pindik nang ringkas saja kadeta kaji, nang ringkas saja kadeta kaji, apalagi nang berpanjang-panjang. Wal i'timadi, dan dari berpegang ala arjahil aqwali, atas sepaling menang pendapat-pendapat. Misalnya di tafsir ini ulama saikung menafsirkan ayat ini kayak ini maknanya. Nah, jadi sekian banyak pendapat, sidin pilih nang paling menang pendapat. Wa i'rabi ma yuhtaju ilaihi, dan ma'irabkan sesuatu yang diperlukan kepadanya. Jadi ada kadang-kadang i'rab ayat-ayat Al-Qur'an, ada tepandir nahu jadi nang apa. Jadi bertambah wawasan kita memahami Al-Qur'an. Wa tambihin, dan tambihin menjagakan alal qiraati, atas qiraat al-mukhtalifati, yang berbeda, al-masyhurati, yang terkenal. Ulama anu qiraat anu kayak ini membacanya, ulama anu imam anu kayak ini membacanya. Nah, jadi ada kan, jadi kita tambah ilmu kita. Maka ringkas saja, ala wajhin latifin, atas rupa yang lembut, wa ta'birin wajizin, dan ibarat yang ringkas, wa tarkit tatwili, dan meninggalkan berpanjang-panjang, wa tarkit tatwili, meninggalkan tatwil. Tatwil itu panjang lebar, kada panjang lebar, sangat ringkas ibaratnya. Bidzikri aqwalin, wa tarkit tatwil, meninggalkan panjang lebar. Dengan apa panjang lebarnya? Bidzikri aqwalin, dengan menyebutkan pendapat-pendapat ghairi mardhiyatin, nang kada disenangi. Itu ditinggalkan sidin menyampai-nyampai itu karena bakal kandal kitab narai kena. Jadi kandal kitabnya kena. Wa a'ariba, meninggalkan i'rab. Ada disebut juga nang i'rab nang panjang lebar. Mahalluha, tempatnya itu a'arib. Mahalluha, bermula tempatnya itu i'rab. Kutubul arabiyyati, kitab-kitab Arab, kitab-kitab bahasa Arab. Ibnu Aqil, itu aja kitabnya Mutamimah. Bila hendak kitab, bila hendak Arab jadinya apa? Ini jadinya nang apa? Itu kitab-kitab bahasa Arab aja, kita kitab nahu. Di sini kan kita membahas masalah tafsir, disebut juga kadang-kadang, tapi ringkas saja tuh. Wallaha nas'alu, atau wallahu, bisa membacanya wallaha, dan akan Allah, bisa aja membaca nas'alu, meminta kami. Wallaha, dan akan Allah, nas'alu, meminta kita. Apa yang dipinta? An-naf'a, memberi manfaat, bihi, dengan ini kitab, fid dunya, di dunia. Dan Allah kabulkan. Kitab ini selalu dibaca orang di pesantren-pesantren mana aja. Kayak apa amal jariyahnya orang nih? Kayak apa amal jariyah? Di pesantren mana aja pasti belajaran kitab Jalalain. Wa ahsanal jazaa, dan Allah membaguskan, ahsana. Wa ahsana, dan membaguskan Allah, al jazaa, akan balasan, alaihi, atas ini tatmim, atas ini kitab nang penyempurnaan tadi, atas ini kitab nah Allah bagusakan balasan, fil uqba, pada akhirat.
Dan sebab apa? Dan sebab ini kita baik Imam Jalaluddinnya, baik Imam Jalaluddin Suyuti, baik Imam Jalaluddin Mahalli, Allah bagusakan balasan atas pengarang kitab ini nih. Bil uqba di akhirat kaina. Bimannihi dengan anugerahnya, bimannihi dengan anugerahnya, wa karamihi dan kemurahannya. Karam, kemurahan. Kemudian suratul Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Majalis susani. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa an Sa'id ibn Ibrahim an-Nakhai, daripada Imam Sa'id bin Ibrahim An-Nakhai, wa Mujahidin dan Imam Mujahid, wa Tawusin dan Imam Tawus. Apa aja? Daripada Imam Sa'id bin Ibrahim An-Nakhai dan Imam Mujahid dan Imam Tawus. Sidin berkata, ujar Sidin, lau alim tu, bacanya, lau alim tu, jikalau mengetahui aku, rajulan akan seseorang, ghaniyan yang sugih, wajib alaihil hajju, wajib atas dia berhaji, thumma mata, kemudian dia mati, qabla ayyahujja, sebelum bahwa berhaji dia, ma sallaitu alaihi, niscaya ma sallaitu, tidak aku sembahyangi, alaihi atas itu orang. Ada orang sugih mati kada berhaji, aku Jasidin kada umpat menyembahyangakan. Tegasnya orang bahari biar sugiha. Artinya paham lagi kam, biar amploknya kandal ha. Ini orang sugih kisahnya, amploknya kandal. 1 juta sekung orang. Tapi nya kada berhaji, aku jadi kada umpat menyembahyangi. Wa qad fa'alahu ba'dus salaf, sungguh memperbuat akan itu pendapat daripada Imam Ibrahim Nakhai, ba'dus salafi, oleh sebahagian ulama terdahulu, fi jarin pada tetangga, lahu bagi Sidin, musirin yang kaya, mata yang mati, falam yusalli alaihi, maka tidak menyembahyangkan di atas si tetangganya itu tadi. Wa kana Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma yaqul, dan adalah Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma berkata beliau, man mata, barang siapa mati, walam yuzakki, bacaannya lah tu zai itu titiknya tadi hilang. Barang siapa mati walam yuzakki, dan tidak berzakat, mati kada berzakat, walam yahujja, dan kada berhaji. Siapa artinya mati inya kada berzakat padahal berduit, walam yahujja, dan kada berhaji padahal mampu. Sa'alar raj'ata, sa'alar raj'ata, tertinggal tak titiknya aja. Sa'alar raj'ata, meminta dia akan dikembalikan, ila dunia, kepada dunia.
Urang tuh sugih mati kada bezakat, kada bahaji, kayaknya hendak minta bulikakan ke dunia, sekira hendak man bayari zakatnya, sekira hendak kau mahajiaka, sekira kau menunaikan haji. Wakana dan adalah Ibnu Abbas yufassiru menafsirkan qaulahu ta'ala akan firman Allah, Rabbirji'uni, Rabbi wahai Tuhan, irji'uni kembalikan ulun ke dunia, la'alli mudah-mudahan ulun, a'mala memperbuat ulun, solihan akan amal soleh, fima taraktu pada sesuatu, taraktu yang ulun tinggalkan daripada harta. Tuhan bulikakan ulun ke dunia, ulun hendak menggawi amal soleh, pada harta nong tinggalkan tuh, nyaman ulun bezakat, nyaman ulun bahaji. Wa kana yaqulu hadhil ayat, wa kana yaqulu dan adalah Ibnu Abbas berkata, hadhil ayatu bermula ini ayat, min asyaddi syai'in dari sepaling bersengatan sesuatu, ala ahli tauhid atas orang yang bertauhid. Jadi orang-orang yang bertauhid, orang-orang yang beriman lawan Allah, dia percaya ini ayat. Maka ini merupakan ancaman yang sangat besar, yang membuat orang-orang yang beriman itu takutan ketika ia berisi harta, namun kada digunakannya berzakat dan berhaji. Karena apa? Ini di akhirat kayaknya penyesalannya luar biasa, melihat pahalanya singgenalan, seandainya berhaji, seandainya berzakat. Lawan melihat siksa karena inya tu meninggalkan haji dan zakat. Ana lo minta bulikakan nai. Wa qad jaa fi fadlil haji wal umrati, sungguh mendatang pada keutamaan haji dan umrah, akhbarun katsiratun, habar nang banyak. Minha setengah dari habar, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, sabda Nabi, man kharaja min baitihi, barang siapa keluar dari rumahnya, hajjan hal keadaan berhaji, au mu'tamira atau berumrah, wa mata dan matinya di waktu melaksanakan haji umrah itu mati, ajrallahu mengalirkan Allah, arti mengalir itu artinya memberi Allah, lahu bagi dia. Ibetu memberi itu ajar itu mengalir, memberi itu napa mengalir terus pahalanya tuh Allah beri, Allah alirkan, lahu bagi dia, ajral haji pahala haji, wal mu'tamiri pahala urang umrah, ila yaumil qiyamati sampai hari kiamat. Nah jadi orang yang mati ketika melaksanakan haji umrah itu pahalanya mengalir terus sampai hari kiamat. Wa minha qauluhu sallallahu alaihi wasallam, inna minadz-dzunubi, sesungguhnya sebahagian dosa, dzunuban ada dosa, la yukaffiruha yang tidak bisa menghapus akan dosa-dosa itu, illal wuqufu bi Arafata, kecuali wukuf di Arafah. Wa minha qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, setengah daripada akhbar hadis-hadis tentang keutamaan haji umrah, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, sabda baginda Nabi, a'zamun nasi dzamban,
paling besar manusia itu dosa. Man waqafa, orang nang wukuf bi Arafata, di Arafah. Fadhanna, maka dia menyangka annallaha, bahwa Allah lam yaghfir lahu, kada maampuni Allah bagi dia. Nah itu dosanya genal, karenanya sangka buruk lawan Allah. Bahkan di tempat mulia di Arafah, yaitu menyangka Allah tuh kada maampuni. Nah berarti kan sangat buruk balon Allah Ta'ala tuh. Wahwa, bermula itu hari Arafah, awwalu yaumin fid dunya, awal hari di dunia. Daripada mulianya toh, bahkan dihitung awal hari itu hari Arafah di dunia nih. Wa minha qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innal hajara, sesungguhnya hajar aswad. Innal hajara, sesungguhnya hajar aswad. Yaqutatun, itu batu yakut. Min yawaqitil jannati, daripada yakut surga. Wa innallaha yab'atsuhu, sesungguhnya Allah yab'atsuhu, akan membangkit hajar aswad yaumal qiyamati, pada hari kiamat. Walahu, dan bagi hajar aswad ainani, dua mata. Walisanun, ada lidah. Yantiqu bihi, yang bertutur dengan lidah itu. Karena hajar aswad itu pandir hari kiamat ini. Wa yashhadu, dan dia bersaksi, liman, bagi orang, istalamahu, yang istilam akan dia, bihaqqin, dengan benar, wasidqin, dan membenar, dengan hak tu bujur, wasidqin, dan sidik. Sidik apa? Sungguh percaya. Sidik tu sungguhnya meyakini. Jadi arti aja dengan benar dan yakin. Itu sidik. Yakin ninya bahwa nang ko gawi nang ini dasar gawiya, dasar suruhan Allah. Istilam tu kayak penggerang. Istilam tu bagi orang nang kada kawa mengucup. Apalagi kau mengucup karena luar biasa. Nang kada kau mengucup aja nah. Jadinya keliling tawaf Ka'bah tu. Karena inya jauh daripada hajar aswad, jadinya tuh istilam aja. Istilam tuh bahasa wah ini kisbai. Bahasa wah ini istilam tuh kisbai. Nah, jadi bila sampai nang tihang hajar aswad tuh nanya. Nah, ya kalah itu. Jadi diangkat di tangan sampai hajar aswad, sampai putarnya ada rukun hajar aswad, ada rukun Yamani, ada rukun Iraki, ada rukun Syami. Ka'bah itu kan 4 tihangnya tuh, buncuk 4. Jadi ada rukun Yamani, ada rukun Syami, ada rukun Iraki, ada rukun hajar aswad. Nah, jadi kita putar. Jadi bila sampai ke rukun hajar aswad tuh, nah kita angkat tangan kita, nah kita niat seakan-akan kita menyentuh hajar aswad, lalu kita kucup. Mengkisbai ngarannya tuh. Itu karena hari kiamat ura-ura nang istilam non hajar aswad tuh, apalagi kau mengucup baginya haran. Itu karena hari kiamat hajar aswad kena jadi saksi bahwa inya Tuhanai cinta lawan ulun. Inya Tuhanai daripada cintanya napa nah mangkisbai lawan ulun. Nala ngai ikam jua hendak binian. Oh, jadi akal aja. Ini hajar aswad kita anu. Wa qala Mujahidun, berkata Mujahid, innal hujjaja, sesungguhnya ura-ura nang naik haji, ura-ura nang berhaji. Innal hujjaja, sesungguhnya ura-ura nang berhaji, idza qadimu, apabila datang mereka Makkah
ke kota Makkah. Kalau orang-orang yang berhaji itu datang ke Makkah, lahiqat humul malaikatu, menjumpai akan mereka oleh malaikat. Ya Allah, malaikat nang menjumpai, malaikat nang menyampok, malaikat nang menyambut. Fasallamu, maka mereka malaikat memberi salam. Fasallamu, maka memberi salam malaikat. Ala rukbanil ibili, atas penunggang unta. Wasafahu, dan menyalamani malaikat. Rukbanal hamiri, akan penunggang himar. Wa'tanaku, dan maragab malaikat. Al-musyata, akan nang berjalan kaki. I'tinaqa, akan sebagai maragab. Semakin artinya dia dalam keadaan tawadu datang ke Makkah, semakin dianui oleh malaikat. Unta itu berkendaraan mewah, disambut aja oleh malaikat, diberi salam. Tapi nang himar tuh kendaraannya tuh gamat, pakai kendaraan buruk misalnya, ke Makkah tuh lambat berjalankan himar tuh, diberi kendaraan uyuh lah, kadang haji plus tuh biasa aja, itu disalamani oleh malaikat. Ada juga orang yang berjalan kaki karena kada dapat duit, inya ke Makkah berjalan batis saja sampai ke Makkah diragap oleh malaikat. Wa fil khabari, dan pada habar, innallaha, sesungguhnya Allah, qad wa'ada, sungguh menjanjikan, hadzal baita, akan ini baitullah, ayyahujjahu, bahwa berhaji ke Baitullah, kulla sanatin, setiap tahun, 600.000 orang. Fa inna qasu, maka jika kurang mereka, kalau kurang pang manusia kada sampai 600.000 karena corona ini nah, kamala, menyempurnakan hum, makan mereka, Allahu oleh Allah, minal malaikati, daripada malaikat. Malaikat namanya menyempurnakan. Wa innal ka'bata, sesungguhnya Ka'bah, tuhsyaru, akan dihalau di padang mahsyar, kal arusil mazfufati, seperti pengantin, kal arus, seperti pengantin, al mazfufah, yang diarak. Fakullu man hajjaha, tiap orang yang berhaji akan Baitullah, yata'allaqu bi astariha, akan beingkut di kalambunya. Kan kalambu Baitullah adalah, nah jadi orang yang berhaji itu beingkut kena di kalambu Baitullah tuh. Wa yas'auna khalfaha, dan berjalan mereka di belakang Baitullah, hatta tadkhulal jannah, sehingga masuk Baitullah al jannata, ke surga. Fayadkhulun, maka masuklah orang-orang yang berhaji, ma'aha, beserta Baitullah, ke surga. Maka orang berhaji banyak benar kayak apa? Nah, Ka'bah itu karena digenalakan Tuhan. Lalu orang-orang berhaji yang berapa miliar tuh kau ikut bertaan. Wa minha qauluhu sallallahu alaihi wasallam, man hajjal baita, barang siapa berhaji akan ini Baitullah, falam yarfuth, maka tidak yarfuth, berkata-kata keji, walam yabsuk, dan tidak berbuat fasik, ada berbuat dosa selamanya melaksanakan ibadah haji, kharaja min dzunubihi, keluarlah dia min dzunubihi, dari dosa-dosanya, kayauma waladathu ummuhu, seperti hari yang melahirkan akan dia oleh ibunya.
Baca itu boleh kayauma, boleh juga kayaumi, boleh juga. Kayaumi waladathu ummuhu, boleh juga. Seperti hari yang melahirkan akan dia ummuhu, oleh ibunya. Wa minha qauluhu sallallahu alaihi wasallam, setengah daripada hadis yang menjelaskan keutamaan berhaji, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, al-umratu ilal umrati kaffaratun lima bainahuma. Umrah kepada umrah itu kafarat, penghapus 5 bagi dosa bainahuma yang ada antara keduanya. Wal hajjul mabruru, haji mabrur, laisa lahu jazaun, tidak ada baginya balasan, illal jannatu, kecuali surga. Wa minha, setengah daripada hadis Nabi, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, yaitu sabda baginda, umratun fi ramadhana, bermula umrah di bulan Ramadan, ta'dilu menyamai hajjatan, bahaji. Umrah di bulan Ramadan, ta'dilu hajjatan, menyamai berhaji, menyamai hajjatan akan haji. Tapi berat bang. Bahkan ada riwayat lain, umrah di bulan Ramadan sama lawan haji bersama Rasulullah, sama berhaji bersama baginda Rasulullah. Nuktatun ay hadhihi nuktatun, bermula ini satu nuktah, perkara yang lembut, masalah yang lembut. Nuktah ini masalah yang lembut. Nah ini artinya masalah yang baik kita ketahui nih. Nah, pada ini nuktah ada cerita. Hukiyaan Muhammad ibnil Munkadir, diriwayatkan daripada Imam Muhammad bin Munkadir, annahu, bahwasanya Imam Muhammad bin Munkadir hajja, berhaji sidin, 33 hajjatan, 33 kali berhaji. Seumur hidup sidin telah berhaji 33 kali berhaji. Waktu riwayat ini ada nih. Falamma kana fi akhiri hajjatin hajjaha, maka manakala adalah pada akhir haji yang sidin berhaji akan itu haji, qala, berkata Imam Muhammad, wa huwa bi Arafatin, sidin di Arafah, di sidin, Allahumma ya Allah, innaka, sesungguhnya pian, ta'lamu, mengetahui pian, anni, bahwasanya ulun, waqaftu, wukuf ulun, ulun wukuf bimauqifati hadza, di tempat wukuf ulun ini, 33 waqfatan wukuf. Ulun tuhana telah wukuf di tempat ini 33 kali. Nah, fawahidatun, maka satu daripada wukuf ulun yang 33 toh, itu anfardhi, dari kewajiban ulun. Kan berhaji itu sekali seumur hidup. Jadi ulun yang 33 kali wukuf itu sekali aja nang saged ulun Tuhan nah. Fawahidatun, maka satu daripada wukuf nang 33 kali toh, itu anfardhi, dari kewajiban ulun. Wadzaniyatu, nang kedua, an abi,
sagen abah ulun. Wa tsalitsatu nang katiga an ummi sagen mama ulun. Wa ushiduka ya Rabbi, ulun jadikan saksi akan engkau. Ya Rabbi, wahai Tuhan. Anni bahwasanya ulun qad wahabtu 30, sungguh ulun berikan 30 wukuf liman waqafa bi mauqifi hadza, bagi orang yang wukuf di tempat wukuf ulun ini. Jadi siapa nang wukuf di tempat nang ini, ulun beriakan pahalanya sagan orang-orang itu. Nang 30-nya nito ulun ambil sebuting aja Tuhan yang pahalanya, nang sebutingnya segan mama segan abah. Jadi nang 30 wukuf itu ulun beriakan segan kaum muslimin anu wukuf. Liman waqafa, bagi orang nang wukuf bi mauqifi hadza, di tempat wukuf ulun ini, walam tataqabbal, dan tidak engkau terima minhu, daripada itu orang wukufnya. Jadi orang-orang nang wukuf di Arafah wukufnya kada pian terima, ulun beriakan wukuf ulun ni pahalanya sagan orang nang itu. Nah, paribasnya kayak itu tah. Falamma dafa'a min Arafatin, maka manakala kembali bulik Imam Muhammad bin Munkadir min Arafatin, daripada Arafah, sidin bulik selesai arti wukuf di Arafah, nudia, diseru Imam Muhammad bin Munkadir, ada suara, ya benal Munkadir, hai putranya Munkadir, kan ngan sidin Muhammad bin Munkadir. Atatakarramu, apakah engkau bersikap lebih pemurah, alaman khalaqal karama wal juda, atas orang yang menciptakan sifat pemurah. Karam wal judu sama pemurah artinya. Atatakarramu, apakah engkau bersikap lebih pemurah, alaman atas orang khalaqal karama wal jud, yang telah menciptakan sifat pemurah itu. Wa izzati wa jalali, demi kemuliaanku dan kebesaranku, anni, sesungguhnya aku, laqad ghafartu, sungguh, nah bacaannya tertinggal titiknya, laqad ghafartu, sungguh aku ampuni, liman waqafa, bagi orang yang wukuf bi Arafatin, di Arafah, qabla an akhluqa Arafatin, sebelum aku ciptakan Arafah, bi alfi amin, 1000 tahun. Nah, jadi itu janji Tuhan itu, bila artinya wukuf di Arafah, dijanji Tuhan dapat keampunan. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Wa unshittu li ba'dihim, dan didendangkan syair aku. Wa unshittu, didendangkan syair aku, li ba'dihim, bagi sebahagian ulama. Ada syair bagi sebahagian ulama dinyanyiakan orang di hadapanku jisidin. Nah, ini syairnya. Idza ma'tazzu ilmin bi ilmin fa ilmul fiqhi aula bi'tizazi.
Fakam tabibin yafuhu wala kamiskin wa kam tairin yathiru wala kabazi. Idza ma'tazza bi'ilmin idza ma'tazza, apabila i'tazza dzu ilmin, menjadi mulia, dzu ilmin, oleh orang nang punya ilmu, bi'ilmin, dengan ilmunya, fa ilmul fiqhi, maka bermula ilmu fiqih, aula, lebih utama, bi'tizazi, dengan memuliakan. Kalau orang-orang nang berilmu itu lihat kehidupannya nyaman, ilmu dunia aja ini kayak Pak Tusidin ahli matematika aja, lalu jurang kawakah mengajar di universitas kok, kawakai ke mengajar di sekolahan kok. Nikam jadi artinya guru spesialis matematika. Kawakai ke mengajar warna ahli ekonomi, kawakai mengajar pak ekonomi atau begawi di mana-manahan. Orang yang ahli bahasa Inggris, kawakai jadi menteri luar negeri misalnya. Orang-orang berilmu dunia aja itu sudah mendapatkan kemuliaan dengan ilmunya. Nah, apalagi ilmu fikih, ilmu agama. Fa ilmul fiqhi, maka bermula ilmu fikih, ilmu memaham agama nih. Aula bi'tizazi, lebih utama dengan kemuliaan itu tadi. Pakam tabibin, berapa banyak seorang dokter, pakam tibin bacanya lah. Pakam tibin, berapa banyak minyak harum, yafuhu, yang semerbak, tapi wala kamiski, tidak seperti misik juga. Kada seperti misik juga baunya. Wakam tabibin, berapa banyak, wakam tibin lah matanya. Pakam tibin, pakam tibin, berapa banyak minyak harum, yafuhu, yang semerbak, yang mendingur baunya, tapi wala kamiski, tidak seperti minyak harum misik juga. Wakam tairin, berapa banyak burung, yathiru, yang bisa terbang, tapi wala kabazi, tidak seperti burung elang juga. Kada kayak halang juga terbangnya. Mun halang nah, taulah halang, elang. Nah, burung elang terbang tuhnya lah, ya, bahkan mun burung lain kapak-kapak, mun halangnya genak daripada libernya sayapnya neta. Maka bila nyenang takanang menukik, laju benar doang. Ada seperti burung elang juga terbangnya. Wa unsyiddu li ba'dihim, didendangkan aku bagi sebagian ulama. Al-fiqhu anfasu syai'in anta dzakhiruhu. Man yadrusul ilma lam tadrus mafakhiruhu. Fajhad di nafsika ma asbahta tajhaluhu. Fa awwalul ilmi iqbalun wa akhiruhu. Al-fiqhu, bermula ilmu fikih, ilmu agama. Fikih itu ilmu mempaham agama, termasuk tuh tauhid, mempelajari, mengetahui siapa Tuhan kita. Itu tauhid disebut. Nah, artinya mengetahui kayak apa cara menyembah Tuhan, fikih. Mengetahui kayak apa cara sekira ibadah kita diterima Tuhan, tasawuf. Nah, jalan untuk memaham itu pulang mesti kita belajar ilmu nahwu, karena kebanyakan kitab-kitab itu bahasa Arab. Nah, lalu kita disuruh belajar ilmu nahwu. Karena hadis bahasa Arab, Quran bahasa Arab. Nahwu sarab kita belajar. Al-fiqhu anfasu syai'in, bermula ilmu agama, anfasu syai'in, paling berharga sesuatu, anta dzakhiruhu, yang engkau simpan di dalam diri nang ini Pak agama tenang.
Man yadrusul ilma, barang siapa nang mempelajari akan ilmu, lam tadrus mafakhiruhu, kada akan habis, lam tadrus mafakhiruhu, kada akan sirna kemuliaannya, walaupunnya mati. Tuan guru tuh mati sidin gak ada lagi di atas bumi ini, dikubur sidin gak dalam tanah, malahan bertambah-tambah kemuliaannya. Orang waktu zaman guru sakumpul kada suka sakumpul, mbah guru sakumpul meninggal malahan rancak sakumpul. Imbah guru sakumpul meninggal haulnya hadir. Waktu guru Juhdi hidup kada susuhan mailang guru Juhdi di pengajian sidin, sudah sidin meninggal jarahan ya guru Juhdi, jarahan guru Juhdi jahan. Waktu guru Ridwan kapuh hidup kada terpikir-pikir hendak ke sana. Ano 4 hadir pengajian sidin, sudah meninggal lalu hendak ka guru kapuh haji ya. Fajahat li nafsika ma asbahata tajahaluhu, maka bersungguh-sungguhlah engkau bagi diri engkau, ma asbahata tajahaluh, sesuatu yang jadilah engkau tajahaluhu, jahil akan itu sesuatu. Napa-napa ikam kada tahu, napa-napa ikam jahil, sungguh-sungguh pelajarin itu. Fa awwalul ilmi iqbalun wa akhiruhu. Fa awwalul ilmi, maka bermula awal ilmu, wa akhiruhu, dan akhir ilmu, iqbalun, bahadab. Itu karena syair lalu diduyakan kalimatnya. Maksudnya fa awwalul ilmi wa akhiruhu iqbalun. Awal ilmu dan akhir ilmu tuh bahadab terus, kada ada mengandur. Kalau di awal aja nang bahadab bersungguh-sungguh untuk menuntut ilmu, sudah alim, sudah jadi guru, lalu kada lagi menuntut ilmu, mau nih. Sudah ceramah juga sana kamari aku, sudah juga aku, ada berarti menuntut ilmu, ada. Fa awwalul ilmi, awal ilmu, wa akhiruhu, akhir ilmu, artinya sampai mati. Iqbalun, berhadap ke guru, artinya tetap menuntut ilmu. Berarti Nabi menyuruh menuntut ilmu itu dari ayunan sampai liang lahat. Ada mau, aku sudah alim juga, sudah titel syekh juga, ada berlagi aku menuntut ilmu. Mau nih tak, sudah bertitel syekh, al-alim, al-allamah, al-arif billah. Fa awwalul ilmi iqbalun wa akhiruhu. Wa kafa biladzatil ilmi wal fiqhi wal fahmi da'iyan wa ba'ithan lil aqili ala tahsilil ilmi wa qad yatawalladul kasalu minal balghami war rutubat wa tariqu taqlilihi taqlilut ta'am wa kafa biladzatil ilmi wal fiqhi wal fahmi, dan cukup dengan kelezatan ilmu wa kafa biladzatil ilmi, dan cukuplah dengan kelezatan ilmu, wal fiqhi, cukup dengan kelezatan fikih, mempaham ilmu, wal fahmi, dan cukup dengan kelezatan paham ilmu agama, da'iyan apa? Yang menarik, wa ba'isan, dan yang membangkitkan, lil aqili, bagi orang yang berakal, ala tahsilil ilmi, atas menghasilkan ilmu. Nah, cukup sudah lezatnya ilmu, lezatnya fikih, lezatnya paham, itu sebagai penarik dan pembangkit bagi orang yang punya akal untuk bersemangat tahsilil ilm, menghasilkan ilmu. Kecuali kita ada berakal, jadi kada tertarik, kada termotivasi untuk menuntut ilmu. Padahal sudah hadis-hadisnya kelezatan orang berilmu tu dipadahi
tetap kada tertarik juga. Berarti akal kita aja kurang nih. Waqad yatawalladul kasalu, sungguh terbit malas, minal balghami, daripada balgham, warrutubati, dan lendir-lendir. Balgham itu lagi kan kawaya. Kawaya itu napa? Dahak. Nah, kan banyak dahak tuh mulai kita kuler juga. Banyak nang lendir-lendir di anu kita nih, mulai kita kuler. Wa tariqu taqlilihi, jalan mensedikiti balgham, dahak itu. Taqlilut ta'ami, mensedikiti makan. Qila, dikatakan orang, ittafaqa sab'una nabiyya, sepakat 70 nabi, ala anna kathratan nisyani, bahwa banyaknya lupa, min kathratil balghami, dari banyaknya dahak kawaya. Wa kathratal balghami, dan banyaknya kawaya atau dahak, min kathrati syurbil ma, dari banyaknya minum banyu. Wa kathrata syurbil ma, banyaknya minum banyu, min kathratil akli, dari banyak makan. Nah, wal khubzul yabisu, roti kering, yaqta'ul balghama, memutuskan balgham. Jadi makanan kita jangan dikurangi. Artinya orang tuh jarang hakut makan yang berminyak-minyak, bepitsin-pitsin terlalu banyak. Karena apa? Karena itu mak nih, ulah kawayanya di Cina banyak. Bila kadang kita makanan roti aja terus, kasihan juga ya Allah. Menurut orang bahar itu i waktu nang berminyak-minyak tuh kuliah nang anu nih, ada nang bebanam aja, bebanam bang, nah bebanam wara, kadang nang pakai sambal, pakai tahu, apa, kadang nang pakai ini sebenarnya bebanam betumat, bekicap. Orang ada bebanam wara di atas napa tah? Di atas batu, di atas napa orang bahar itu bakaring bang, dirinjing nah di banam orang, ada nang ada berinjingan orang, di anak orang di api nah banam, pina hangit sudah seraknya dibangkit juga. Wa kadza akluz zabibi, memakan apa kacang zabib itu anggur nang zabib itu anggur nang dikaringakan sudah. Ya napa anggur dikaringakan. Itu ada no kacang napa kismis kah orang menyebut kismis kah orang datang haji itu anggur karing tuh kismis lah. Nah kismis itu baik makan kismis juga. Wa kadza kuluz zabib, makan kismis alarit atas liur, kada bercampur napa-napa tuh langsung aja. Lirik di sini lapar, alarit atas lapar. Akluz zabib, makan kismis alarit atas lapar, dalam kondisi lapar. Ikan makan kismis. Ada ini kada amun parot hibak sudah makan kismis dia orang datang haji. Habis sepiring makan kismis. Makan kismis atas keadaan lapar itu yaqta'ul balghama, memutuskan balgham juga. Tapi wala yukthiru, tidak memperbanyak dia minhu daripada makan kismis.
jangan diperbanyaknya, tidak makan kismis baik, ya makan kismis baik. Satalam orang kismis menyurong sagan orang banyak habis aja seorangan. Hatta la yahtaja sehingganya kada berhajat ila syurbil ma kepada minum banyu. Fayazidul balghama maka fayazidu maka bertambah al balghamu balghamnya pulang. Jadi nang baik itu makan kismis itu dalam keadaan lapar dan liur saja. Matinya sedikit aja, artinya kada perlu makan, nah kada perlu bercampur banyu tuh nah, kada perlu bercampur banyu. Makan kismis sepiring pasti minum genenya kehausan. Nah, kemudian wasiwaku yuqallilul balgham. Siwak mensedikitkan balghamnya, baik bersiwak nih juga. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin.